Gavana Mutuma ntuku ya narua naruguritie rori njeru ya gukamata rukwa iri njira imwe yawe kutheria mutindwa. Gavana Mutuma augite iji ni njira imwe kinya ya kwagirithia biashara muciine juju na kinya gutigira jugwitithirua nkathi na gutuika city. Nkuruki nerite aregani bawe bamwe kanya aritire Amiru ngugi niuntu kuri bamwe ba baria bakwaria na ibari na kagita kao ga kurita ngugi. Gavana Mutuma, ntuku erua ri narugurite rori injeru ya ukamata ruko, iri njira imwe ya mitaratara yawe kutheria mucii o Mutindwa. Kwa miezi 9 ambayo nimekuwa katika ofisi ya gavana, tumenunua trucks mbili za garbage hapa kaunti ya Meru. Jitihada tunafanya kama serikali kuhakikisha ya kwamba usafi unaimarishwa katika mji wetu wa Meru. Na bameneretie aregani bawe, baria bakuuga ati kuumba kurita ngugi. Wengine walimaliza muhula wao wa full term ya 5 years. Wengine kama mwenye ametoka kwa sababu ya inaitwa ni upetetevu ama ni upo? Kwani unajua nataka kusema nini? Haya, tuseme tu utovu wa nidhamu. Hatuambii nilinunua truck nne ama tano, ama fire engines sita, na sijui zimeenda wapi. Akipata uchafu imemwagwa in Soweto, anachafua Facebook yake. Nao mbere, no tirimanite na ariti ngugi kuuma ndwang'i mwanya mwanya, iria ya ugoti, ugima, na iria ya utheru. Mubunge wa gicigo mbunge kia Imenti North, Rahim Daudi, akiaria, nabaurite baa bena biashara ciao, bateyaa ruko untu kwonthe, akibauria o muntu ethire na antu awe awika ruko, kenda kutheria mucii jwa Mutindwa. Ama nikienda town, naona watu wanakuja, wanamwaga, wanaenda na gunia yao, wanarudi naye, wanamwaga kwa barabara, mpaka inakuwa hata nyingi, hata wale magari haziwezi kubeba hiyo yote wakati moja, na ni asubuhi watu wanamwaga. Ingekuwa mzuri kama itawezekana, we reintroduce dustbins, ndio kila mtu akiwa na biashara aweze kuweka dustbin. Kaitene o kau nwe Mbijiwe akiaria, nacokeretie rwang'i rwa ugoti nkatho nontu bwa kuthurania mbeca nkuruki ya milioni 613 kuuma kiri milioni 428. Mwanka nandi ibombete kuthurania 613 million. Iji ni mbeca inyingi tutaganitie kwithira i nusu mwaka, na ki mwaka muthiru igita ja riu bothuranitie 428 million. Kwoguo iciongerekete iri amwe mbeca cia Revenue Board na cia macibitari. Na kuuma kiri cio, 126 million ni iri ya Revenue Board na 486 million niyo iri ya macibitari. Kiumia kii gikwija, department yetu ya mbeca, ya finance, ikethira ikija kiri babu wananchi nau nturene kila pahali, ikijaga na ina meetings baitite schedule cia every sub county, kenda batwe engage turi wananchi, tuuga mantu jetu jaria tukwenda kuthithia the next. Raymond Mwenda, Nteto cia Weru.